a été roulé en 1975. Ça monte. Nouveau vélo, ça fait longtemps pour marcher. Il n'y avait pas eu le temps. Ça, c'est signe des Canadiens. C'est meilleur. Ça là, c'est machine là pour serrer les bois. Et ça bouge un petit peu, mais il y a pas de chose. Mais ça va plier pour trop fort. De ça. Un nouveau vélo. Hier, là, il était hier. Là, tout placé cordon de boucher fente. Il est passé, il avait pas attaché, il est passé au fond. Mais la roulotte là. Les coins. C'est les trois épingles, les trains là, on va boucher ici comme. Ici bas là. Ici, il y a un morceau de suite. Sweet. Bye bye. Ok. Maintenant, mets les cordons. Comment faire? C'est attacher les clous avec les fusils et les clous. Hein. Ok. Attendez. S'il y a des cordons là, le morceau de bois. Oh. Là. C'est ça. On fait ça. Ici, comme un autre là. Je trouve que c'est un peu moche. Ça, c'est une job. What you saw? Watch out now. Yeah. Get money. Le petit manteau, il est meilleur. Oh, c'est pas une bibliothèque.